debygrwydd yna, mi ddylswn ni fod yn gweddio mwy. Y rhwystredigaeth nad ydyn ni yn gweddio fel y byswn ni'n dymuno, ac ella yr teimlad yna o Sion, neu hyd yn oed chydig bach o gywilydd, bod ni'n gwybod o ran patrwm yn bywyd ni, unai bod ni ddim yn gweddio mor gyson a byswn ni'n hoffi, neu pan ydyn ni yn gweddio, bod na deimlad o oerfel, neu pellter, a tas yna rwy'n yn deud, wan, doro rhyw fath o werthusiad o dy fywyd gweddi, byswn ni'n mynd yn eitha swyl, yn sgil amheuon, prysurdeb, patrwm bywyd. Ac oherwydd bod hynny yn wir i chi, i finna, dwi'n siŵr, ac wedi bod i Gristnogion ar hyd yr oesoedd, mae o'n beth da i ni droi at ddysgeidiaeth Iesu Grist ar weddi'n dydy. Pa athro gwell i ni na mab Duw i hun. Ac os Duw a'i mynd dros y 3 sul nesaf, dyna be fyddwn ni'n neud. Fyddwn ni'n edrach ar weddi'r arglwydd a be'n union mae Iesu Grist yn ei ddeud am weddio. A ngobaith i ydy y bydd o'n helpu chi fel i finna i edrach eto ar yn bywyd gweddi, i edrach eto ar be mae Crist yn ei ddeud wrthyn ni am weddi ac amdan yr arglwydd yr ydyn ni'n gweddio iddo fo. Ac wrth gwrs, da ni yn gwneud hynny trwy droi at y bregath ar y mynydd, achos dyna lle da ni'n cael yr adran yn Mathew pennod 6. A mae hwnna'n bwynt pwysig i ni ar y cychwyn yn dydy. Mae be mae Iesu Grist yn ei ddeud am weddi yn dod yn rhan o ddysgeidiaeth ehangach. Sydd yn anodd i bregethwr, achos da chi'n pregethu ar un darn o'r Beibl fel arfer yn dydych. Ond dwi'n deithio chi rwan, pan da chi'n meddwl am weddi'r arglwydd, peidiwch a meddwl amdano fo fel darn bach o ddysgeidiaeth sy'n sefyll ar ben ei hun. Achos di o ddim na di. Mi oedd Iesu Grist yn dysgu am lot o bethau eraill, a pan da chi'n darllen y bregath ar y mynydd o benod 5 i benod 7 yr Efengil yn ôl Mathew, mae yna lif i be mae Iesu Grist yn ei ddeud. Mae o yn sôn am rhai pethau, ac wedyn mae o'n symud ymlaen i sôn am bethau eraill, a mae i gyd yn ffitio mewn hefo'i gilydd. Felly mi fysa fo'n gamgymeriad i ni neidio mewn i ddysgeidiaeth ar weddi'r arglwydd, a neidio allan heb ystyried, wel, mae be sgan Iesu ddeud am weddi yn ffitio mewn hefo be mae Iesu'n ei ddeud am sut da ni'n rhoi i eraill. Dyna pam nes i gychwyn y darlleniad ar ddechrau pennod 6, lle mae o'n sôn am sut ydyn ni'n rhoi i eraill, y rhoi elusennol yna, y bysa i ddewon mor gyfarwydd ag o, a wedyn mae o'n symud ymlaen yn syth i siarad am weddi, yn dydi? Ac os da chi'n gwrando'n astryd, mae yna debygrwydd yn y ffordd mae o'n trin y ddau beth. Mae o'n delio a'n cawlon ni fel Cristnogion. Nid dim ond sut mae o'n edrach a be da ni'n neud, ond be sy'n digwydd. Be da ni yn trio i wneud wrth roi neu wrth weddio. Ac felly mae o'n yn rhan bwysig i ni o ystyried sut ydyn ni'n byw yn bywyda fel dilynwyr i'r arglwydd Iesu. Be da ni'n ei wneud, ond pam ydyn ni'n gwneud y pethau hynny. Mae pregath Iesu ar y mynydd yn rhoi esboniad cyfoethog i ni ynglyn â be ydi o i fyw yn ôl gwerthoedd teyrnas Dduw, nid yn ôl gwerthoedd y byd. Be ydi o i roed yr arglwydd gyntaf, a bod yn amser ni, yn ymwneud ni a'n gilydd, yn ymwneud ni a'r arglwydd yn cael ei siapio a'r ffordd yma Duw wedi'n dysgu ni trwy ei air. Un esboniwr yn awgrymu bod y ddysgeidiaeth yma gan Iesu Grist yn fodel i ni o weddi, yn rhoi y pwysleisiau cywir, ac felly gallwn ni feddwl am weddi'r arglwydd. Nid fel gweddi lle da ni'n deud, mae rhaid i ni weddio hon bob dydd, neu bob wsnos, neu be bynnag, ond mae o'n fodel doeth i ni ddod yn ôl ati hi'n gyson. Un esboniwr Beiblaidd yn disgrifio fel hyn, bod gweddi'r arglwydd fel sgaffaldia o gwmpas tŵr yn gweddia personol ni. A mae hwnna'n ddisgrifiad bach da, dwi'n meddwl. Felly dowch i ni, ar ôl fi ddeud, da ni ddim yn mynd i edrych arno fo ben ei hun, yn amlwg dwi yn mynd i wneud hynny bore yma, achos hynna hyn o amser sgynnau. Ond dowch i ni edrach ar be mae Iesu yn ei ddeud am weddi. Ac wrth i chi glywed y darlleniad cyfarwydd, tybad pa air oedd yn neidio allan i chi.
Achos mi oedd na air, oedd yn cael ei ailadrodd 5-6 gwaith gan Iesu yn y darn bach yna o Efengil Mathew. Y gair oedd tad. Yn ei ddysgidiaeth o ar sut yr ydyn ni yn rhoi yn ariannol, rhoi elusen, mae o'n sôn am dy dad. Yn y ddysgidiaeth ar weddi, mae o'n sôn yn aml am y tad. Ac felly, da ni yn mynd i gychwyn ar y pwynt syml hynna. Pwynt cyntaf ydy dy dad. Dyna sut mae'r arglwydd Iesu yn cyfeirio at Dduw wrth iddo fo ddysgu i ddisgyblion sut mae gweddio. Ac fel o'n i'n deud wrth y plant, mae o'n arwydd o cael yn dydi. Achos mi alla yr arglwydd Iesu fod wedi defnyddio nifer o derma neu enwa gwahanol, ac yn wir, mae o yn gwneud hynny. Os da chi'n meddwl am yr holl ddisgrifiadau yn y Beibl, mi fysa wedi gallu defnyddio unrhyw un o heini. Arglwydd y lluoedd, y Duw tragwyddol, yr un cyfiawn, y barnwr, y Duw sanctaidd, mae hein i gyd yn derma Hen Testament i ddisgrifio pwy ydy yr arglwydd tragwyddol holl a lluog, ond mae o'n dewis sôn am dad. Ac mae o'n gwneud hynny mewn ffordd bersonol, yn dydi? Wel, mae defnydd o air tad yn rhoi o yn syth mewn terma personol yn ymwneud â perthynas, yn dydi? A mae hwnna'n bwynt da ni'n gyfarwydd iawn, ag o, wrth gwrs bod ni. Mae'n bwynt eithriadol o bwysig i ni beidio brysio drosto fo. Achos Iesu, mab Duw, ydy'r un sydd yn datguddio Duw y tad i ni. Ac felly mae'r ffordd mae o'n cyfeirio at Dduw fel tad i ni sydd yn credu yn deud cyfrola. Mae o isio i ni feddwl am Dduw yn y terma yna, yn enwedig pan da ni'n ymwneud ag o mewn gweddi. O'n i'n edrych ddoe ar chydig bach o'r newyddion ynglyn â'r Llywodraeth Newydd a canlyniad yr etholiadau, be oedd yn digwydd yn 10 Downing Street. Ac o'na un o'r newyddiadurwyr, mae'n debyg, wedi gofyn i Keir Starmer, wyt ti wedi dod i arfer hefo'r ffaith bod chdi'n brif weinidog eto? Dyna'n gwestiwn eitha odd diwrnod ar ôl. Ond mae'n debyg yr atab oedd, dwi'n cychwyn dod i arfer. Dwi'n cychwyn dod i arfer atab i Keir neu Prime Minister. Ac o'n i'n meddwl, wyt ti? Mor sydyn o hynny? Ond o'n i'n meddwl bod o'n ddiddorol na dyna'r ffordd o'n ei eirio fo. Rwan, mae o'n gorfod atab i ddau enw. Keir neu Prime Minister. Yn dibynnu ar be di perthynas y bobl sydd yn siarad efo fo. Achos dwi'n siŵr yn 10 Downing Street bod yna lot o swyddogion neu gwleidyddion yn ei alw fo'n Prime Minister, dyna di perthynas nhw. Ond bod o yn brif weinidog bellach, pa mae'n cael swpar hefo'i blant a'i wraig, dwi ddim yn dychmygu bod nhw yn deud Prime Minister, pass me the salt. Ella bod nhw fel jog, ond dwi'n dychmygu mae'r plant yn galw fo'n dad, a dwi'n gwybod beth ella bod gennyn nhw enwa, llys enwa, ond Keir ydi o i'w deulu ac i'w ffrindiau yn dal, ynddo? Mae'r arglwydd Iesu yn y ddysgeidiaeth yma, drwy yr ddysgeidiaeth yn deud dy dad, eich tad. A'i felly da ni'n meddwl pan ydyn ni'n gweddio? Achos mae'n mynd i effeithio'r ffordd ydyn ni yn siarad hefo'r arglwydd yn dydy, hefo'n tad ni. Ac wrth gwrs, pan ydyn ni'n sôn am dad, da ni'n sôn am deulu, da ni'n sôn am ymwneud, da ni'n sôn am ofal cariadus. Wan, wrth gwrs, mae rai bod yn ofalus, achos da ni'n byw mewn byd syrthiedig, lle mae perthynas tad a plant yn gallu bod yn ddrylliedig ac yn boenus. Ond pan mae Iesu'n disgrifio, mae o'n sôn am y berthynas hyfryd yma rhwngtho fo a'i dad, lle mae o yn berthynas o ymwneud, cariadus, lle mae yna undod pwrpas a mae yna fodlonrwydd yn ei gilydd. Ac wrth iddo fo ddeud eich tad, dy dad, pan fyddi di'n gweddio, mae yn awgrymu bod ni yn cael yn cymell i ddod yn rhan o'r berthynas hyfryd yna rhwng y tad a'r mab, yn dydi? Ond, wrth i ni ddeud hynny, mae'n rhaid i ni sylweddoli bod hynny'n wir
am bobl sydd wedi cael ei derbyn yn blant i'r tad. A mae hynny ond yn dod trwy yr arglwydd Iesu a'i aberth yn dydy. A thrwy'r berthynas yna o ffydd sydd gan unrhyw un ohono ni ar arglwydd Iesu. Mewn man arall, mae na ddisgrifiad fel hyn yn does yn yr Efengyla, yn Ioan, pennod gyntaf Ioan, lle mae o'n sôn am y gair, a'r gair wedi dod yn gnawd ond chydig adnodau cynt. Dyma ddisgrifiad Ioan. Ond cynifer ag ei derbyniodd, rhoes iddynt hwy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni, nid o waed, nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. Felly trwy Iesu Grist ydym ni'n cael dweud ein tad. Mae'r Iesu Grist yn dweud dy dad. Hwna di'r fynedfa, yr unig fynedfa i mewn i deulu Duw ynddo. A dwi'n gwybod bod yna lot o bobl yn y byd sy'n dweud da ni gyd yn blant Duw, ond yn ddiwinyddol dydy hwnna yn gywir na di. Mae bod yn blant Duw yn y ffordd mae Iesu'n disgrifio yn exclusif i'r rhai sydd wedi dod yn ddisgyblion i Iesu Grist, sydd wedi credu yn ei enw fo, sydd wedi cael ei bywhau trwy'r ysbryd glân i'r berthynas ysbrydol, dragwyddol yma, lle mae Duw yn dad i ni, a da ni'n blant iddo fo, a thrwy hynny wrth gwrs yn frodyr ac yn chwiorydd i'n gilydd. Mae hi'n berthynas sydd yn dod ar sail aberth Crist ar y groes, bod dod i talu'r pris i symud i ffwrdd yr hwystyr, a bod ni'n cael yn cofleidio wedyn wrth i ni ymddiried yng Nghrist trwy ffydd. Da ni'n cael yn cofleidio fel plant i Dduw, a'r fath fraint ydy hynny ynde. Y fraint o gael siarad hefo creawdwr nef a deiar fel mae plant yn siarad hefo'i dad. A be mae Iesu wrth iddo fo ddefnyddio y terma dy dad, enghraifft yn adnod 6, ond pan fyddi di'n gweddio dos i mewn i thystafell ac wedi caid y ddrws gweddia ar dy dad, be mae o'n bwysleisio ydy mae'r berthynas yn allweddol i weddi. Dydy gweddi ddim yn rhyw fath o transaction lle da ni'n gorfod gwneud y pethau yma a da ni'n cael rhywbeth yn ôl. Mae o'n gyfathrebu oddi mewn i berthynas sydd yna'n barod trwy waith Crist a thrwy yr ysbryd glân. A mae rhaid ni beidio colli golwg ar hynny. Neu mae'n gweddia ni yn mynd i newid yn y ffordd ydym ni'n siarad. Achos mae'r ffordd ydym ni'n siarad efo gwahanol bobl yn dibynnu ar y berthynas yn dydy. Dwi'n siarad efo plant mewn ffordd wahanol i'r ffordd dwi'n siarad efo plant pobl eraill. Dwi'n ofalus iawn bod fi ddim yn cyrraeddu plant pobl eraill yn yr un ffordd a dwi'n cyrraeddu fy mhlant fy hun. Gyntaf sgan i ddim hawl mewn lot o gyd-dest yna, ond yn ail dwi'n nabod nhw cystal. Ac felly mae'r dynamics yn wahanol yn dydy. A mae Iesu Grist yn annog ni pan mae o'n sôn am weddi. Ti'n siarad hefo dy dad os wyt ti wedi cael dy dderbyn i mewn i'r teulu hwnnw. Y tad, ond dwi eisiau mynd ymlaen i ddeud yr ail bwynt, dy dad sydd yn gweld ac yn gwobrwyo. Ynde? Adnod 6 eto. Ond pan fyddi di'n gweddio, dos i mewn i thystafell ac wedi caid y ddrws, gweddia ar dy dad sydd yn y dirgel, a bydd dy dad sydd yn gweld yn y dirgel yn dy wobrwyo. Sy'n gwneud i ni feddwl am pam. Be di'r cymhelliad? Be sydd tu ôl i'n gweddia ni? Be sydd yn cymell ni i weddio? Ydy o fel rhyw fath o dynnu sylw Duw? Arglwydd, fama dwi, nei di helpu fi? Ei dyna di gweddi? Ydyn ni'n gorfod dangos yn hunin i Dduw, i'w atgoffa fo bod ni angen rhywbeth? Oedd o'n ddigri, gawson ni Mabel Gampa, Ysgol Garnedd, neu Adran Hun, Ysgol Garnedd, dydd Gwener. Ac o'na llwythi cannoedd mae'n siŵr o rieni ar yr ochr a cannoedd o blant yn rhedeg. A be o'n i'n ffeindio yn ofnadwy o ddifyr, oedd sut oedd y plant, tra oedden nhw'n gwneud gwahanol bethau, yn edrach i fyny at y rieni. Ac oeddech chi'n gweld fama dwi. Oedd yn help, achos oedden nhw gyn edrych y fath i fi. Ond oedd o'n ddifyr gweld,
chybod, dim rhai plant o bron pawb ohonyn nhw'n gwneud, oedden nhw isio i'w rhieni neu neinia teidia nhw weld nhw, ac oedd y rhieni a'r neinia teidia yn falch o gael codi llaw yn ôl fel bod pawb yn gwybod lle oedden nhw. Dyna da ni'n neud. Da ni'n gweddio. Na. Mae Duw yn gweld yn y dirgel. Mae o'n gweld, mae o'n nabod ni yn barod, felly dydy'n gweddi ni ddim mewn rhyw ffordd yn berfformiad i dynnu sylw Duw, na di. Dyna mae'r rhagrithwyr yn ei wneud. A dyna di'r broblam hefo nhw, yn y bobl yma sydd yn sefyll yn y synagoga ac ar gornel yr rheolydd. Esbonwyr i gyd yn ofalus iawn yn dweud, dydy lle ydych chi'n gweddio ddim ar bwysig â hynny, pam ydych chi yn sefyll yn fanna, a be ydych chi'n obeithio sydd yn digwydd, ydy'r broblam hefo'r rhagrithwyr ynde. Achos nid bod yn ymwybodol o'i tad nefol, maen nhw wrth weddio. Nid rhaid i ffocws ar Dduw wrth weddio maen nhw, ond bron gweddio a'i golwg nhw ar y bobl o'i cwmpas nhw. Mwyn i bobl wrando ar y gweddia yma dweud, maen nhw'n bobl dduwiol yn dydyn. Felly maen nhw'n cam ddefnyddio gweddi mwyn cael sylw gan bobl o'i cwmpas nhw, a mae datganiad Iesu Grist yn eitha syfrdanol, mae gwobr ganddynt hwy eisoes. Hynny di, maen nhw wedi cael be oedden nhw isio, chawn nhw'n chwanag. Cwbl maen nhw angen, maen nhw'n defnyddio, maen nhw'n iwsio gweddi i'w pwrpasa hunanol eu hunain mwyn cael enw da, ond rhagrithwyr ydyn nhw. Mae'r olwg yma o fod yn dduwiol ac o fod yn ceisio Duw yn olwg ffals, achos o'n i cael hwnna go iawn, i Duw nhw ydy be mae pobl yn feddwl ohonyn nhw. Felly, yr cymhwysiad i ni ydy bod yn gweddi ni wastad yn cadw golwg ar efo pwy da ni'n siarad. Cofio pwy oedd yn deud wrtha un disgrifiad ydy, pan da ni'n gweddio, mae gennym ni gynulleidfa o un. Yr arglwydd, y tad, sydd yn gweld yn y dirgel. Ac diolch ots os yna neb arall yn clywed be da ni'n ddeud, mae o yn. A mae o'n talu sylw i'n gweddia ni achos fod i'n tad ni. A da ni ddim yn gweddio achos bod ni'n gwybod bod Duw yn dad, bod fi'n deud hyn drosodd wrthych chi. Da ni'n gweddio ar sail y reality bod ni yn blant a bod o'n dad i ni trwy Iesu Grist. Mae'r Beibl yn dysgu ni bod gynnon ni'r hyder yna i fynd ato fo ar sail heiddiant Iesu Grist. Hyd yn oed pan mae gynnon ni amheuon, hyd yn oed pan ydyn ni'n teimlo y cwilydd neu euogrwydd, mae'r berthynas dal yna yn Iesu Grist, achos be mae o wedi wneud drosta ni. Ac ella bod ni'n gallu teimlo fel bod ni'n dod o bell, ond trwy'r ddysgeidiaeth yma mae Iesu Grist yn dweud, ond siarad efo dy dad o ti. Siarad efo fo. Deitha fo. Be sy'n bod? Deitha fo, a fydd o'n gwybod yn barod. Achos da ni wedi cael yn mabwysiadu yn dydyn. Ac wrth i Iesu roed yr gwrthgyferbyniad yma i ni, mae gynnon ni rhagrithwyr, peidiwch â bod fel nhw, achos maen nhw yn cael i gwobr, yn ydi pobl eraill yn sylwi anyn nhw. Rwy'n dweud wrthych yma i gwobr ganddynt eisoes, ond i chdi sydd yn dilyn yr arglwydd Iesu, sydd yn blentyn i Dduw go iawn, dos mewn i ystafell, caid y ddrws gweddia ar dy dad sydd yn y dirgel, a bydd dy dad sydd yn gweld yn y dirgel yn dy wobrwyo. Be mae hynna'n feddwl? Mae'n anodd yn dydi? Mae'n anodd achos da ni'n naturiol yn meddwl, dwi'n siŵr os di hynna'n ffitio mewn hefo Duw sydd yn llawn gras, ond eto mae Iesu yn gyson yn sôn am wobr. Ac o'n i dydi o yn trio newid yn meddyliau ni o feddwl am weddi fel transaction i fod y wobr y berthynas rhwngthyn ni a Duw. Y diogelwch sydd na, achos bod gynnon ni'r mynediad yna at Dduw fel tad. Mae'r wobr gynnon ni, ond mae'r wobr sgynnon ni wrth weddio, achos bod ni'n dod at Dduw yn un fydd yn tyfu ac fydd yn cyfoethogi yn bywyd ni, achos mae o'n dyfnhau yn perthynas ni hefo Duw. Ac mae hi'n berthynas sydd yn mynd i barhau i dyfu, achos bod o yn cynorthwyo ni, yn gwendid i weddio. Mae o'n yn cynorthwyo ni, hyd yn oed pan da ni'n teimlo bod yn gweddia ni yn hesb, ac yn fach, ac yn fyr, ac yn ailadroddus. Hyd yn oed trwy'r ymwneud yna, mae o'n gallu yn gwobrwyo ni, achos mae'n atgoffa ni pwy ydi o, yn dydi? Yn y broses yna, mae o'n dangos i ni, da ni yn
blant sydd yn llwyr ddibynnol ar yn tad. A mae hynny lles ni. Ac felly, be bynnag ydy'r amgylchiadau da chi yn nhw ar hyn o bryd. Sut bynnag da chi'n teimlo, peidiwch a chredu celwydd yr un drwg bod o'n well i chi beidio gweddio. Dio byth yn well i ni beidio gweddio. Mae'n well i ni weddio bob tro. Pam? Achos mae'n tad ni eisiau clywed gyda ni. Achos mae'n tad ni yn gwybod be da ni'n mynd i ddeud ac yn gweld cyflwr yn calon ni, ac felly gweddiwch yn onest. Gweddiwch yn uniongyrchol, ond gweddiwch. Da ni wedi cael yn mabwysiadu fel mae Galatiaid 4 yn dweud. Ond pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith i brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith. Mwyn i ni gael braint mabwysiad. Dyna be di'r Cristion, un sydd wedi cael ei fabwysiadu gan y Duw sydd wedi greio trwy aberth Iesu Grist. Braint mabwysiad a chan eich bod yn blant anfonodd Duw ysbryd ei fab i'n calonnau yn llefain Abba, Dad. Felly, nid ceithwas wyt ti bellach, ond plentyn, ac os plentyn yna etifedd trwy weithred Duw. Mae'r wobr yn dod yng Nghrist. Crist ydy'r wobr mewn gymaint o ffyrdd gwahanol, ond mae yna ddyfnhau, mae yna weld mwy a mwy o'r wobr wrth i ni ymwneud mwy a mwy hefo'n tad ni yn heiddiant y mab trwy'r ysbryd glân. A mae gennym ni etifeddiaeth fendigedig sydd yn eiddo i ni'n barod, ond mi fyddwn ni ryw ddydd yn cael ei gwelti yn ei ysblander. Ac felly, yn ymarferol, os ydym ni yn troi at dy dad sydd yn gweld ac yn gwobrwyo, mi ddylswn ni roed amser i wedi, ond ddylswn yn rhywbeth ofnadwy o syml i ddeud, ond dowch i ni fod yn onast, da chi a fi'n gwybod be ydi o i ddeud, dwi eisiau gweddio, ond wel, dwi'n gorfod gwneud rhywbeth arall rwan. Dwi'n gorfod mynd. Dwi'n gorfod, ateb yr alwad yma neu rhywbeth. Hefo'r cyfeiriad at dos i dy stafall a cau y drws, be mae Iesu'n dweud ydy nid dim ond gweddia yn yr un ystafell yma yn y tŷ sydd yn cyfri, ond mae rhoi cyngor doeth yn dydy. Os ydych chi wastad ddim yn bod yn fwriadol hefo'ch bywyd gweddi, mi fydd eich bywyd gweddi chi yn mynd allan. Fyddwch chi'n mynd allan o arfer, a mi fydd yna drifft yn digwydd yn eich bywyd chi. Lle ella pan oeddech chi'n iau ac efo lot o amser ac yn ar dan oeddech chi'n gweddio trwy'r amser, ond rwan, ydych chi'n hefo'r un dyhead, ond hefyd ydych chi rhywsut yn teimlo bod gweddi wedi cael ei wasgu allan. Mae gennym ni benderfyniadau, mae gennym ni allu i flaenoriaethu. Edrychwch ar y batrwm eich bywyd chi. Wrth gwrs bod o'n anodd. Wrth gwrs, mae yna weithiau gyfnodau yn bywyd ni lle mae jyst amser yn brin, ond mae gennym ni gyfleoedd, does. Pryd ydy'r cyfleoedd, y rhythms yna yn eich bywyd chi, lle fysa fo yn gwneud gymaint o wahaniaeth tas ni'n deud amser gweddi di hwnna. A bod chi yn rhoid eich ffôn ar silent, neu gadael eich ffôn mewn stafell arall, a bod chi'n deud amser fi a'n had di hwn. A sut allwn ni fod yn annog yn gilydd yn y patrwm hwnnw? Nid i ormesu'n gilydd, pryd oeddech chi'n gweddio bore yma, nes i godi am faint ar faint, ond bod ni fel teulu yn deud, da ni gyd eisiau dod i nabod y tad yn well. Os na amser i fi beidio ffonio chdi, neu e-bostio chdi, paid a dod i'r digwyddiad yna. Sa'n rhaid i chdi fod yna. Dwi'n gwybod bod chdi wedi cael bron dim amser. Jyst cymar amser yna hefo'r arglwydd. Mae'n tad ni yn gweld ac yn gwobrwyo, yn drydydd, mae o yn dad i ni sy'n gwybod ein anghenion ni. Adnod 7. Ac wrth weddio, peidiwch a ffentyrru geiriau fel mae'r cenhedloedd yn gwneud, y mae'n twy'n tybied y caent ei gwrando am ei haml eiriau, peidiwch felly a bod yn debyg iddynt twy, oherwydd y mae eich tad yn gwybod cyn i chi ofyn iddo beth yw eich anghenion. Felly, gweddiwch chi fel hyn ein tad yn y nefoedd. Sam fformula. Does o ddim angen i ni, rhyw fath o ffalsio hefo Duw mwyn i gael o i wrando yna ni. Mae'r syniad yma o
batrwm penodol o eiria y mae rhaid i chi ailadrodd, mae Iesu'n dweud yn perthyn i bobl sydd ddim yn perthyn i'r arglwydd. Y cenhedloedd y paganiaid. Maen nhw'n meddwl na mwy am byd nawn nhw amlhau geiriau, mwy am byd nawn nhw ddeud yr un peth drosodd, wedyn mi gawn nhw ymatab. Ond mae hwnna'n amlygu nad oes na berthynas rhwngthyn nhw a Duw fel eu tad nhw. Mae'n amlygu pellter yn dydy. Ond be mae Iesu di ddeud ydy, os ydy ddim pellter, os ydych chi yng Nghrist, os ydych chi yn blant i Dduw, ydych chi'n dod at dad. A pan ydych chi'n siarad hefo rhieni sydd yn eich caru chi, mae o'n mynd i fod yn naturiol. Ydych chi ddim yn checio be ydych chi'n ddeud gyntaf. Ydych chi'n deud be ydych chi eisiau ddeud. Achos ydych chi'n trystio bod gennyn nhw concern, eich rhieni chi concern dros da chi, a ydych chi ddim yn gorfod yn aml, ydych chi ddim yn gorfod egluro be ydych chi'n feddwl wrthyn nhw, achos ydych chi'n gwybod bod nhw'n dallt. Maen nhw'n eich nabod chi. Ac wrth gwrs mae'r esiampl feiblaidd, mae siŵr enwoca o y cenhedloedd yn amlhau geiriau i'w gael yn yr Hen Testament hanes Elias a phroffwydi Baal. Chi'n cofio'r showdown yna? Lle mae gennyn nhw yr allor a'r aberth, a mae Elias yn deud wrth phroffwydi Baal, gofynnwch chi eich Duw chi, ddangos pwy ydyn nhw, a na i ddangos i niw i. Ac mae yr hanes i gael yn 1 Brenhinoedd 18. A dyma'r disgrifiad da ni gael. Am broffwydi Baal, galwasant yn uwch a'i hanafu hunain yn ôl ei harfer a chyllill a fficellau nes i'r gwaed lifo arnynt. Ac wedi hanner dydd fynd heibio, maen nhw wedi bod yn gweddio am hanner diwrnod yn barod, yr oeddent yn dal i broffwydon orffwyll hyd adeg o ffrymu'r hwyr offrwm, ond nid oedd llef na cateb na sylw i'w gael. Fi yn wrthi am ddwrnod cyfa yn gweiddi ac yn galw ar y duwia yma o ddim yn bodoli. As o byd yn digwydd, achos does o ddim perthynas yna. Mae Elias, proffwyd y Duw byw, yn gorfod gweddio brawddeg nes ymlaen yn yr hanes. O arglwydd Duw Abraham, Isaac ac Israel, pa'r wybod heddiw mae ti sydd yw yn Israel, a minnau'n was i ti, ac mae trwy dy air di y gwneithym hyn i gyd. Ateb fi o arglwydd, ateb fi mwyn i'r bobl hyn wybod mae tydi o arglwydd sydd yw, ac mae ti sydd wedi troi ei calon yn ôl drachefn. Gwedwch y disgrifiad, ar hynny, disgynnodd tân yr arglwydd ac ysur poeth offrwm. Da ni'n gorfod bod wrthi am oriau o'i gilydd yn trio plesio Duw hefo pa mor glyfar ydy yn gweddiau ni. Yn wir, mae Iesu'n deud peidiwch â bod fel yna, achos mae'n dangos cyflwr eich calon chi a ffaith bod chi ddim yn abod y tad. Dowch fel ag yr ydych chi. Yn naturioldeb plentyn yn dod at y tad. A trystiwch bod o'n gwybod beth ydych chi angen yn barod. A hwnna ydy sail y gofyn wedyn, de. Nid trio twistio braich Duw sydd yn amharod i ddelio'n anghenion ni, ond un sydd, o'n i'n mynd i ddweud o'n plaid ni, ond mae tad yn fwy na o'n plaid ni, dydy. Mae hefo ni. Mae o'n yn adnabod ni. Ac felly, mae natur yn gweddiau ni newid. Nid rhoi gwybodaeth i Dduw yda ni am be mae Duw yn gwybod yn barod, ond cri yn calon ni, dio. A dyna pam mae gall yn gweddiau ni wedyn fod yn uniongyrchol, to the point, ac yn deud, arglwydd hwn ydi o. Arglwydd hwn ydw i'n stryglo hefo fo. O dad, hwn ydy y peth ydw i'n brwydro ni erbyn o. Dwi'n mynd i rannu dyfyniad efo chi fydd yn dod fyny ar y sgrin wan. Dyfyniad bach hyfryd gan un o'r Piwritaniaid, Walter Craddock. A mi sgwennodd o hyn yn 1650. A be mae o yn neud ydy disgrifio sut mae'r Cristion i fod i weddio. Ac yn enwedig y berthynas yma oherwydd bod y Cristion trwy aberth yr arglwydd Iesu yn cael dod at Dduw y tad fel plentyn. Mae plentyn hoffus yn naturiol hi ar ei dad, a byddai hyfdra felly'n beth anghwrtais iawn mewn dieithrin. Yr union air mae'n ddefnyddio di rwd mewn dieithrin. Ond fe wnaeth plentyn eistedd ar lun ei fam a chipio rhywbeth allan o'i llaw. Fe gewch rhai i siarad am ffurfiau addoli,
a deddfu sut mae gweddio. Cofiwch 1650 oedd o'n siarad, oedd o'n sgwennu. Felly mi oedd yna gyfreithiau gwlad ynglyn â sut oedd addoli Duw bryd hynny. A sefyll hanner awr yn cyffesu pechodau a dod at Dduw felly o gam i gam. Ond mae'r sawl sy'n caru Duw a hoffter sanctaidd y Cristion yn gwybod y gall neidio ar lun ei dad pryd ymyno a syrthio i'w freichiau a gofyn am unrhyw beth heb falsio. Dwi'n meddwl mae hwnna'n ddyfyniad hyfryd mwyn ailosod yn golwg ni ar Dduw. Mae o'n dad. Mae o'n dad sydd yn ynabod ni. Mae o'n dad sydd yn gwybod beth da ni angen, felly dwch. Ac yn ola, ein tad yn y nefoedd. Mae o'n dad, ond mae o'n ein tad. Ac felly, yn yr ddysgeidiaeth yma, mae Iesu'n siarad am weddi bersonol, yn dydi, pan da ni mewn stafell a ben yn hunin, ond mae o hefyd yn dweud bod gweddi fod yn rhywbeth ar y cyd, lle da ni i weddio hefo'n gilydd. Felly mae gweddi gyhoeddus yn briodol hefyd. Ond mae'r un pwyslais o fod Duw yn dad i ni, ac yn dad yn y nefoedd. Sydd, dwi'n meddwl, yn gydbwysedd hyfryd, achos os ydym ni'n gorbwysleisio mae o'n dad i ni, mae'n hawdd i ni feddwl wedyn o cwbl ydy, fel mae plant weithiau'n gallu meddwl, job mam a dad ydy rhoi i ni be bynnag da ni isio. Ond mae Duw yn dad yn y nefoedd. Mae gynno fo awdurdod. Mae gynno fo yr gallu sydd yn golygu bod ni, i ddod ato fo hefo anwyldeb plentyn, ond i gofio na tad yn y nefoedd ydi o. Dyda ni ddim yn mynd i gymryd o'n ysgafn. Dyda ni ddim yn mynd i wneud o'n rhyw fath o butler sydd unig bwrpas i fodolaeth i do gwneud be bynnag da ni isio. Ond dydy hwnna ddim yn agwedd briodol i Gristion na di. Mae'r plethiad hyfryd yna o'r agos, y berthynas a'r cariad trwy Grist, ond hefyd y parchedig ofn a'r rhyfeddod oherwydd bod o'n Dduw ein tad yn y nefoedd. A hwnna ydy'r cyfuniad unigryw i ni fel Cristnogion. Mae Duw yn dad sydd yn teyrnasu yn y nefoedd. A dros yr wythnosau nesaf, mi welwn ni fwy a mwy o sut mae hynny wedyn i fod i ddylanwadu ar y ffordd y ddydyn ni yn gweddio. Ar y ffordd yr ydym ni'n meddwl am yr un sydd yn gwrando ar yn gweddia ni. Felly, wrth i ni ddod i'r terfyn, dwch ni feddwl am yr agweddau gwahanol hynny, o Dduw sydd yn trwy Iesu Grist isio i ni wybod bod o yn dad i ni. Yn dad sydd yn gweld y cyfan, felly da ni'n mynd gorfod trio tynnu sylw fo, yn dad sydd yn gwybod yn anghenion ni'n barod, sydd yn dad i bobl o'i gyd, fel y gallwn ni ddod at yn gilydd hefo fo, gan wybod na fod i'r un sydd hefyd yn y nefoedd, yn heiddi clod, yn heiddi parch, ond yn heiddi bod ni'n rhoi yn hynny'n yn llwyr iddo fo. Trwy ffydd, gan ddibynnu ar ras ein harglwydd Iesu. Da ni'n mynd i weddio i orffan, ac bydd o ddim yn syndod i chi, da ni'n mynd i orffan o weddi yn cydadrodd gweddi'r arglwydd hefo'n gilydd cyn i ni ddod i ganu'r emyn ola. Dwch i ni weddio. O Dduw ein tad, wrth i ni ystyried sut ydyn ni'n siarad efo ti. Da ni'n diolch am ddysgeidiaeth dy fab. Ac yn gofyn y byddi di trwy dysbryd glân yn ei wneud o'n fwy na dim ond gwybodaeth i ni. Da ni isio i reality be mae'r arglwydd Iesu wedi ddysgu fod yn ysgubol i ni. Fel bod ni'n mynd o yma yn rhyfeddu at y fraint yr ydyn ni'n ei gael yng Nghrist o gael dalw di'n dad, o gael troi at ti, hefo pethau mawr neu bach bywyd, a gwybod dyfo ti eisoes wedi trefnu y ffordd i ni ddod ata ti. Dyfo ti yn cymell ni trwy dair i ni ddod, i ni fod yn dair yn gweddia, a gwneud hynny yn reality yr cysylltiad teuluol sy'n rhwngtha ni. Ti yn dad i ni, a ni'n blant i ti oherwydd aberth Iesu Grist. Neu di yn helpu ni felly, yn enwedig pan ydyn ni'n teimlo wedi'n trechu gan euogrwydd
neu amheuon, neu amgylchiadau bywyd. Trwy dysbryd, da ni'n gofyn nid i fywio cau y dyhead yna amdana ti, yn dad, mab ac yn ysbryd glân, ac i ti fod ar waith fel yn bod ni'n rhoi yn hunin i ti fel plant yn dod at y tad. Isio i ti gael dogoneddu, ond hefyd yn ddigon ffyddiog i ddod a'n anghenion personol ni ata ti hefyd. Da ni yn cyflwyno arglwydd yn gilydd i ti. Y rhai sydd ddim hefo ni bore yma, da ni'n cyflwyno yn gwlad ar ôl yr etholiad, da ni'n cyflwyno'r byd ac arglwydd yn gofyn y byddi di ar waith. Achos ti ydy ein tad ni yn y nefoedd. Does na ddim rhan o'r byd sydd tu allan i dy reolaeth di. A da ni'n dyheu arglwydd. Ar i ni dyfu yn yn cariad a'n mawl wrth danabod di yn Iesu Grist. Ond ar i bobl o'n cwmpas ni'n neud hynny hefyd. Arglwydd, da ni isio un cymdogion yn teulu, yn ffrindiau, ddod i brofi hyfrydwch y cariad hwnnw sydd yn dod trwy ffydd yng Nghrist. Ac yn gofyn bendith arglwydd ar dy bobl di, lle bynnag maen nhw yn dyfolu di y bore yma, lle bynnag mae dy air di'n cael ei gyhoeddi. O Dduw ein tad, yr un sydd yn gwybod beth di'n anghenion ni, diolch i ti. A da ni'n cyflwyno'n gweddiau tawel personol i ti rwan hefyd, yn gofyn gwneler dewyllus di. A da ni'n gorffan wrth y gydweddio gweddi'r arglwydd hefo'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A da ni am orffan, yn moli'r arglwydd, wrth i ni ryfeddu bod gorsedd gras ar gael i ni, a'r gwahoddiad i ni ddod yng Nghrist ato fo. Mae'r orsedd fawr yn awr yn rhydd gwrandewyr llais y gwan, wel cyfod bellach fenaid prydd a nadla tu ar lan, wel anfon eirchion amal ri i mewn i byrth y nef, gwrandewyr pob am ddifad gri yn union ganddo ef. My fi anturia nawr ymlaen heb alwad i syne, ond bod perffeithrwydd mawr y groes yn ateb yn fy lle. Calfaria fryn yw'r unig sail a deilaf arno mwy, a gwraidd fy nghysur fyth gaeth fod mewn dwyfol farwol glwy. Boed i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni oll o'r awr hon
Hyd byth. Amen.